Abakenya nigo bagendererete korwa ebirengererio biabo ande igoro y'omoroberi o CBC oyo maiga y'ekamati yachorwa n'omorai bw'ense ase task force egendererete gosangereria ebirengererio ao igoro y'omoroberi oyo o CBC. Nigo chingaki echi gati abwatani korwa ase ensemo ye chisemi baumerana ime ye University ya Kisii erio konyara korwa ebirengererio biabo. Omoriki oito Ndemo Stephen namange. Gati y'ebiombe biaikerana ase egeikaro kia rero ime ya Kisii University na amo na KNUT, KUPPET, Chisukuru chi'abanyene chia private, ekiombe gia chiuniversity kia UASU, chiprinciple chie chisukuru amo naborokigwa abwo baira rikondo na gosanga amagani abo. So it will be better if the ranking was placed in numbers and marks so if you if you know this it's this you got you say either this I passed or I failed so you think for yourself and then you see this marks I have to improve it by what or by doing what will I improve it. Ecurriculum eye iga iga ere too expensive gochia ase abaibori, ecurriculum eye iga tebwati score, achievements, bare baibori mbari konyi understand buna naki eko abana bako bakonyora their scores. Abaibori mbasanga igoro ye rigori ria CBC koba omosigo omorito ase bare, amo na kogania CBC korongeigwa, goika abana mbakobaboria abaibori ebinto birengete amaorokigwa y'ekerasi ime. Iga emineti buna ecurriculum eye iga teri gotoira ande, inche igo ngosaba buna naki, nonya yare koba, yare koraba suspended. Omwana gotumia ecomputer asome korwa ecomputer, ebimwana ebi ebike mbiri gotwara motivation na interest. Igo batagete korigereria games nchiro, igo batagete korigereria gochati nkoro. Igo bono onye binto ebi mbiyo igo bago scroll up and down, up and down, eke na egento narorire ase nakorire egasi. Bono ngosaba ng'a tonyare kobeka ekemira kenyare gosomwa korwa omwana kero are emiaka ya nse, omwana amanye kero achire maguta motwe tari gosoa mwa ng'ina na ise amo na amang'ana amange ekero. Buna bono ase ogotumeka omobaro bw'omwaka chilifu ibere na ikomi na kianda, nigo ekorokia ng'a abanto arobaini ase emia eyemo mbamaeti korika na gosoma. Bono naki ndanyare gokorera omwana homework yaye Naigete kera isato omwana nsitare grade six, bono yabeire echallenge mpaka abaibori abana bang'ire gotochaya abana bamenye ng'a ntosometi, bono mbosoki obo, tiga amang'ana aerere esukuru. Igoro y'enkwana ebete inse ya grade seven na grade eight, ababwatani mbaganie aborokigwa abwo mbasoa ase chisekondari korende banyore ogosemigwa gwa junior secondary school ime chisukuru chi'oboroso gose chisukuru bene chirabekwe gosomia ebirasi ebi bibere bioka. Gose korigereria abana baito baria bagocha kogenda grade 7 omwaka ogocha, igo bare abake in age, batanyare ko mix na baria bare abanene emiaka emenene barakorerwe pooling embe. Ekero otagete abana abwo babe domiciled gose grade 7, 8 ebe domiciled ase primary school structure. Ebirengererio ebi nigo birasangerigwe ase chinsemo chionsi ase ekamati y'ogotuka CBC Eraena noroboti oroikeranu ase abisi y'omorai bw'ense William Samoei Ruto. We are the future generation of Kenya. If we had what we need right now, Kenya will be really far from where it is right now. Nigo esabari y'ogotuka omoroberio Competency Based Curriculum, CBC, yachakire koranda ase chinsemo ao ao ime ense ya Kenya ase ababwatani be chisemi na ebiombe ao ao biasangire ebirengererio biabo Igoro ya keria kerarosio kwarenge buna omoroberio o Competency Based Curriculum, notware okobwaterana okuya gati y'eserekari, abaibori, amo nabaorokigwa. Koripoteria DCTV korwa aiga ase esukuru ya Kisii University gotoka ime ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii, erieta riane Ndemo Stephen.